Kachomari along akejoi pen ration card keron pon. Birta angton pen 11 number Langpher ahavar Kachomari along akejoi pen ration card keron pon ajai mek kedeng pon along EM Madhuram Lekthe lapen EM Bili Mohan Khaklari, Food and Civil Suppliers, BMB Sar Hemsing Teron, VDC Noren Timung, BJYM Subhas Lekthe lapen hadak kedo rong arat atum sitame ongdung pen chetongdunsi mei along ardi pidun. EM Madhuram Lekthe pen ajok amethang pen amatsi 640 sose a-ration card alangli pen ajoksi kipi pajir pon. Volongkom Aji pen Sami Amlin Phangchopi report, Kido Live. কাক নাম দিছে? মহিলাজনৰহে নাম দিছে, পুৰুষৰ নাম দিয়া নাই। হে? তেতিয়া সেইটোক লৈ কাজিয়া হ'ব নালাগে আৰু। মহিলা আৰু পুৰুষৰ মাজত কাজিয়া হ'ব নালাগে আৰু। হে? এইটো মোৰ নামতহে আছে, আপুনি কেনেকে পাব? এইটো কৰিব নালাগে আৰু। সেইখিনি বুজা পৰা কৰি চলিলে ঘৰখন শান্তি হৈ যাব। ঠিক তেনেকে এইবিলাক কাৰ্যসূচীবিলাক বৰ্তমান চৰকাৰে যে ভাৰতৰ যিখিনি মহিলাসকলক যদি আমি উলিয়াই আনিব পাৰোঁ, কাম কৰাৰ সুযোগ দিব পাৰোঁ, তেতিয়াহ'লে আমাৰ দেশখনো আগবাঢ়ি আহিব পাৰে। সেইকাৰণে ভাৰত চৰকাৰে, এতিয়াৰ চৰকাৰে, বিজেপি চৰকাৰে এই মহিলাসকলকো একেলগত লৈ, কাকো মানে পুৰুষসকলৰ বেছি শক্তি আছে এনেকা নহয়, সকলোৰে সমানে শক্তি আছে, কিন্তু পৰিৱেশ লগত যদি মিলিব পাৰে, তেতিয়াহ'লে এজন মহিলা এজন পুৰুষৰ সমান কাম কৰিব পাৰে, অসুবিধা একো নাই। আগতে আমাৰ ভাৰতত এই যুদ্ধ চলোৱা ফাইটাৰ প্লেনবিলাকো খালি ল'ৰাবিলাকক ট্ৰেইনিং দিছিলে। হে, ঘণ্টাত 300 কিলোমিটাৰ মানে জোৰত যায় সেই ফাইটাৰ প্লেন, তাৰ পৰা বোমা মাৰিব লাগে শত্ৰুৰ জেগাত। এনেকুৱা ফাইটাৰ প্লেন চলাবৰ কাৰণে মহিলাসকলক আগতে দিয়া নাছিলে, কিন্তু এতিয়া এই ফাইটাৰ প্লেনো আমাৰ মহিলাসকলে চলাব পৰাৰ মানে কি কয় সুবিধাটো দিয়া হৈছে। তিনিজন ফাইটাৰ আছে আমাৰ তাত, পাইলট ফাইটাৰ আছে তেনেকুৱা মহিলা, তেওঁলোকেও পুৰুষৰ সমানে প্লেন চলাব পাৰে। গতিকে ডিফাৰেন্সটো ক'ত থাকিলে, নোৱাৰাটো ক'ত থাকিলে? আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী ডাঙৰীয়াই তেওঁৰ উদ্দেশ্য ব্যাখ্যাত কৈছে যে আমাৰ কাছমাৰী লেম্পছ অন্তৰ্গত 640 ৰেচন কাৰ্ড, বিনামূলীয়া ৰেচন কাৰ্ড বিতৰণ কৰাৰ এই সভাৰ চলাই নিয়া আমাৰ এই লেম্পছৰ অধ্যক্ষ মোৰ খুৰা ডাঙৰীয়া, লগতে উপস্থিত থকা আমাৰ এই সভাৰ মুখ্য অতিথি হিচাপে উপস্থিত থকা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ কাৰ্যবাহী সদস্য আৰু আজি আমি যিটো লেম্পছ চোৱা চিতাৰ cooperative society supplier বিভাগ আমাৰ বিলিমোহন খাগলাৰী ডাঙৰীয়া, উপস্থিত থকা আমাৰ স্থানীয় লাংফেৰ মণ্ডল বিজেপিৰ সভাপতি দৰসিং ৰংপি ডাঙৰীয়া, মঞ্চত উপস্থিত থকা আমাৰ ভিডিচি চেয়াৰমেন নৰেন কিলিং ডাঙৰীয়া, লাংচুমিপি ব্লকৰ অধ্যক্ষ বিপুল বৰা ডাঙৰীয়া, ৱাৰ্ড কমিছনাৰ, উপসভানেত্ৰী আছে আমাৰ বকুলীয়া মিউনিচিপাল বৰ্ডৰ চেয়াৰমেন আমাৰ হেমসিং তেৰণ ডাঙৰীয়া, ভাইচ চেয়াৰপাৰ্চন অনিতা শইকীয়া বাইদেউ ডাঙৰীয়ানী, ৱাৰ্ড কমিছনাৰ গৌতম বণিক ডাঙৰীয়া, ৱাৰ্ড কমিছনাৰ বিজয় হানছে ডাঙৰীয়া, ৱাৰ্ড কমিছনাৰ ৰাজু তেৰাং ডাঙৰীয়া, ৱাৰ্ড কমিছনাৰ আৰু জিলা মহিলা মৰ্চা উপসভানেত্ৰী মিনিকিং ইংতিপি বাইদেউ, মঞ্চত উপস্থিত ৱাৰ্ড কমিছনাৰ প্ৰাঞ্জল শৰ্মা ডাঙৰীয়া, উপস্থিত থকা আমাৰ প্ৰাক্তন ভিডিচি চেয়াৰমেন আৰু শক্তি কেন্দ্ৰ প্ৰমুখ ৰংমং তেৰাং ডাঙৰীয়া, লগতে উপস্থিত থকা মহিলা মৰ্চা লাংফেৰ সভানেত্ৰী জোনাকী লেখথেপী বাইদেউ, উপস্থিত থকা আমাৰ ছাপ্লাই অফিচৰ পৰা আমাৰ ইন্সপেক্টৰ বাইদেউ। Langpher ahavar Kasumari LAMPS kaparlo pini bang 664 itu BPL ration card pini ron ponlo. Laso ration card lake ilitum kachinghon nai, itum adet Prime Minister Narendra Modi ji jitu akemang India det along keduk kelak arat do-an aphan akejoi pen ration card keron pon mate kepathik pon ason pini nelitum ladak Kachumari LAMPS along labangso BPL ration card ron pon iklo. Lapen ke itum a-CEM sir nangpingthat ateng pen je ration card keduk kadokave la keduk ko-an ma kedo ko-an aphan ta pali lap nangji lapen ke methang arideng pen keron pachetang lap nangji pu laso ateng pen si pini nelitum dak vanglo, pini labangso ration card ta ron ponlo. Ning arong pikpiklo, athe ration card kipi lapuson ke-ong mate Bharat srok si non itum Langpher along ke kadokave longthom a-LAMPS do. Longthom a-LAMPS along pen prai 10,000 bak doji. Labangso ration card nelitum ron pon bompo, ron pon bompo. Non pini ladak Kachumari ron ponlo. Lapen tarik 2 abang ke nelitum Bokolia LAMPS along ronpo, tarik 3 abang ke Rajapathar LAMPS along ronponpo. Kadokave alo neli along dolaplo. CEM sir nangpingthat ateng, local MAC arideng pen kadokave tong pali lap nangji pu laso ateng pen si non a-ration card neli along si dolaplo. Nelitum adet wise nelitum ron bompo. Lapen labangso a-ration card okol la sang bangphu inut along sang linpho, jongsi edon along bang throksi bang pho dolo te laso ateng pen si inut inut linpho apharman longpo. Lapen ke card jitu kelong abangpi atum an ahem abang ke keso ke-un-e kechelangji aphan ta kejoi pen Ayushman card tame piponpo lapen ke ningkan isi keso kachelangji aphan lakh 5 lapen ke health insurance. Mane ration card, mane ration holder, BPL holder abang jongsi kopai kelangno pen nane accident pen chevoijui pulo tangte Narendra Modi ji lata pathik ponlo, insurance lakh 2 labang ta longponpo. Lapen ke labangso card kelong abangphu atum an abang ke nangli nahok le sang chuen sita chuen nam longlo India det along ke. Nangli la a-card jongsi ho Delhi le pon tame haladak jitu dealers along name asang cholai do longpo. Lapen ke laso a-ration card kelong atum an abang ke hemso jongsi longlelang pulo tangte ilitum kachinghon ai Assam along Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir pangdak ponlo je Mukhyamantri Awas Yojana pu amen pen kadokave aphan pachetang labi aphan si ilitum a-Chief Minister tame pangdak ponlo. Lapen ke labangso ration card kelong abangpi atum kejun alang jongsi hubidha ave pulo tangte la Jal Jeevan scheme pen sitame labangso ahem kepaleji aphan ta alangli lamchak pi-etlo. Lapen ke labangso ration card kelong abangpi mate ahem along jongsi Ujjwala gas ta non anta avelang pulo tangte Ujjwala gas ta kejoi pen labangso a-card kelong abangphu bangpi atum an abang ke long-ik lapu. Penang an do laso a-card kelong atum hedi. Mane edon along kopima kenangji ahormu an ke laso a-card pensi long lapu. Kejoi pensi. Lasi la-an-ik avelo lason government kachari ilitum adet jitu adet chot kali la pirthe along an sitame alangliphan helo leaders, mane great leaders ke ilitum Prime Minister Narendra Modi ji, alangli keja leaders mepik lapen ke Assam sorkar along ilitum kachinghon ai a-Chief Minister Himanta Biswa Sarma sir akehai, alangli keja pon a-leaders lapen ke itum dak Karbi Anglong Autonomous Council along sitame itum kachinghon ai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang keja pon a-leaders. Itum penang an keduk kelak atum abang kachingthur dopo. Lapen ke ako non Chief Minister ahin pen ako pipon thulo jitu self help group. Self help group mane isi a-group along aphrang ke mane 2000, 2500 lapuson si isi a-group pen long chot iti. Sita non abang ke isi a-group along a-members ko-an ma kedo a-members tin aphan abang ta methang akeng kecharcha ponji aphan kechengsi 10000 kep si piponji aphan tame form ron pon-etlo. Lasi labangso a-form kelong abangpi atum labangso atangka longlo pulo tangte isot alangtum business paklang thek nangpo. Jongsi mesen transaction kadokave bank pen alen kadokave lapen ke laso atangka kechoklemji kopima la mesen pen paklanglo pulo tangte tangka tame ako pabat thubomi government pen. Lasi penang an ali longponji la-an-ik avelo. Choro.